Aye ense eyemo nigo togoacha korwa ase ekaunti ya Kisii ase omogabana bw'ekaunti ya Kisii Paulo Simbarati rituko ria rero anyara gakuumerana na abateneneri na abarai bagosangereria ebango ase ekaunti ya Kisii anene ekero ekerenga kiaye kiarenge koringori naki obokoreri bwabeire bogokorwa ase esekta eyio. Omoriki oito Kerubo Frida naike ase ensemo eyio na gotwarania oroboti ase enchera y'oboikeranu. Omogavana o kabere bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati nigo aumerana nabateneneri na baria bagosangereria ebango korwa chibunge chionsi ime y'egetii kia Gusii Stadium eri koringoria obokoreri bw'ekaunti eyio. Aba MCA korwa chiwodi chionsi mbaba bagoikerana ase omosangerekano oyio. And actually these staffs were around 150, 150, 50. Sio hao revenue officer, mnawahitaji nyinyi? Mnajihitaji revenue officers, sio nyinyi peke yenu. Kulikuwa na wafanyakazi 150, 150 ambao pesa karibu elfu hamsini na sita, 56,000 was deposited to their account, then they were asked to return 45,000. Kwa hivyo ile pesa waliokota ya kina Lead na kina Omosa ni karibu shilingi milioni 7. Waheshimiwa MCS, mnaona kazi iliyopo hapa and your colleagues, we must weed out this chaff. Hii biashara lazima tumalize. Simbarati nigasonsora egati y'ebinto ebigendete gokorekana ase ekaunti eyo ebibiranirie amagenderero magega. Baada ya watu ku key in na kupeana receipt, this information you normally get it in which system in your office. Are you aware? Are you aware that that system, you guys deleted the information as we were closing the year? Chingaki echio boigo nigo amurikira naki abakori emeremo bagendete korikwa na gokinigwa ebirego ime ekaunti eyo. We have surpassed the wage bill. We are supposed to be at 35. I was checking right now, other counties hata kama wamepita, even if they have surpassed that ceiling, they are at 45. Actually, the highest yako 48. Sisi, Kisii, we are at 58. And all that is for the ghost workers. Madam Chair, hapa dakika moja. Wewe ni mwenye barua. Nigo ali eira gochigwakana abakori emirimo be county ya Kisii abo batanya gwakanwa ase emitinyi ebere yaeta abo agochigoikerani ewiki egocha. Because of this transition period, I know 2 months you have not been paid. Bear with me, God willing. Next week, all of you will get your salaries. Bono nigo aganiri obokoreri obuyakoenekigwa erinde gokora amagendero imeyorogongo rwa Gusii. Na nitauliza tu, usiogope. Nitakapouliza wewe sema kama ni ukweli. I'm your governor. Mimi ndio gavana, mmepigia kura, na mimi nitahakikisha kwamba wale ambao wanafanya kazi wamepata haki yao na pia maisha yao yameweza kuimprove kwa sasa. Wangwana wote mnakubaliana ushuru ikilipwa isiingie kwa mfuko yenu. Tafadhali wache ikuje nione ni nyingi, sasa tuamue ku promote watu wapate pesa kwa mfuko. Frida Kerubo, Ndizi TV.